Aku ditemenin sama besti aku. Yuk kita kenalin bestiku. Ini kakak Ara, bestiku. Halo, namaku Ara. Aku bestinya Naya. Ayo kita unboxing mesin caping. Ikuti kita ya. Teman-teman, kita unboxing dulu ya. Aduh, kita harus kuat. Ada di mesin capit. Kamu sih Kapi. Aku bisa lewat dari depan. Oh iya betul, lewat dari depan. Oh iya betul, betul kan? Sebentar ada sesuatu. Iya betul, ya dari sini. Cuma pasang. Oh yeah. Ambil mesin capitnya. 1, 2, 3. Coba kita nyalain ya. Ayo kita buka. Oh nyala. Oh nyala. Terus dipencet nih pasti. Kita buka dulu ininya harusnya. Iya. Sebentar. Masih. Yang itu ya Cek. Gimana ya? Kebalik. Yang gimana dulu? Oh gitu. Belum pencet. Ayo. Gimana ini caranya? Udah diturunin. Udah. Tahu. Ya. Semoga berhasil. Ayo. Nah, ambil. Dari atas, dorong atas. Ada apa? Ara dapat. Pencet. Sebentar ini mau aku. Turunin. Main boneka yang mana? Ini. Oke, semoga dapat. Semoga dapat bukan. Ayo turunin. Semoga dapat Kakara. Pencet. Gak bisa dapat. Astaga. Ini juga sama. Astaga. Oke. Baca doa dulu Kakak. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dapat. Dapat. Seperti itu nih. Dapat. Yay. Bismillahirrahmanirrahim. Dua kali. Gimana ya? Naya. Ayo naik. Baris. Udah 2 kali naik. Belum. Ya dulu. Ini. Dah. Udah, yang ini aja. Yang biru putih. Biru putih. Iya, aku mau biru putih. Aku juga mau nih. Udah, cukup. Oke. Wow. Ya kamu. Baris naik. Iya, aku di sini. Ngumpet. Gak boleh. Aku harus ngumpet dulu. Gimana kau nih? Oke. Udah lurus, oke. Dapat. Naya dapat Nay. Mana? Dapat. Ini nih. Dapat. Wah! Kamu sekarang nih. Alhamdulillah. Umpat di situ ngerti. Oke. Arkana. Gimana? Aku dulu satu. Ganti-gantian umpat dulu. Semua angkat sini. Angkat tangan.
Dapat. Pecah. Wah. Oke, 2 kali. Sekali lagi. Oke. Dapat. Wah. Dah. Daelah. Wah. No ya. Udah. Mana ya? Kamu mau ngambil yang mana? Apa? Tadi kamu mau ngambil yang mana? Biru putih. Biru putih. Please biru putih ya. Dapat. Biru putih. Dapat. Yeay, dapat aku. Aku dapat beneran, aku susun. Yeay, dapat. Kita hanya dapat 1. Kalau aku mah udah dapat. Iya, dapat 1. Tapi kita harus susun biar banyak dapat. Mana ya, gimana dulu? Nah ya. Astagfirullah. Ini baca dulu. Mana dulu ini? Ini. Dulu, belum. Mana ya? Itu cuma arahin lah ya. Nah, ya. Terus sekarang. Yeay. Dah. Umpet. Baris. Aku harus cepet. Kuda. Nema. Dem. Kakak lihat aku. Oke. Dapat. Aku dapat. Berakhir. Yeay. Dapet. Sorry ya. Dapet. Nih. Ku dapat 1. Kenapa, Bu? Dapat apa? Lihat, putih kan? Gedean ini mah. 2 kali naik. Dah. Ini berapa? Jadi naik. Itu. Itulah. Dapat. Semangat. Sekali lagi deh. Udah, sekali lagi nggak apa-apa. Sekali lagi udah deh, nggak apa-apa kalau sekali lagi. Tapi nanti nggak boleh lagi loh. Dah. Naik. Ya, ada kamu. Nggak apa-apa. Aku juga mau dapat. Aku udah beres. Oke. Siap. Mulai. Sekarang. Males aku nih. Dapat kodok. Ya nggak boleh taruh ini deket, soalnya susah ngambilnya. Mesin capit ini berguna. Oh, yes. Ya, sekali lagi. Dapat. Aku mau rubah boneka ini jadi boneka gede. Semoga. Wah, gede banget. Tapi aku sekarang giliran aku. Cantik. Oke teman-teman, sekarang aku udah selesai milih
sapitnya. Kakara dapat 1, aku dapat 1. Dapat yang biru. Aku dapat yang putih. Dia biru putih. Sama ya? Putihnya sama. Ya, kesukaannya. Kita menang ya, Dada. Iya, kita jadi masukin dulu. Kita habis itu main lagi ya, Naya. Jangan lupa like, comment,